E mocion e anochi ey, pa mi mala suerte, of suerte, mi mester a presidi e reunion y mi mester bisa cu e ta e un dje reunionnan di mas abnormal cu mi a mira of cu mi a maak mee. Uno, un reunion cu ta cuminsa 5 or di atardi pa bay caba den 6 or di mainta, ya e ora ta algo abnormal, no eficiente, bomboshi, e no tabata un reunion cu bo por bisa, ya, e tabata eficiente anto. No, e no tabata. Dado momento, ora cu señor Reina mester a wordo interroga, a bini e peticion pa por a yama pa e gezaghebber interino pa e por a ta presente pa e presidi e reunion. Desafortunadamente, mi no sa kico a bay robes, cu si ta yama na no a yama, eynan mi no por bisa nada pasobra mi no sa. E hecho ta cu señor Oliana no tabata presente pa por a presidi e reunion, anto e ora ey mi persona como esun di mayor edad mester a presidi e reunion. Tur cos a bay mas o menos, e tabata hopi bruha, mi mester bisa si, hopi bruha pasobra tatin yen di mocion bay bini, y dado momento e mocion a bini di parti di coalicion cu tabata pidi pasobra, manera bo sa, e locual cu a sali den media over di follow the money, cu insinuacionnan cu gezaghebber lo a hasi su mes culpabel na cierto actonan of cu ta eigenlijk regarda di su credibilidad en cuanto di ta integro of su integridad, ya, a bini na pensa pa formula un mocion cu de facto mi mester bisa, nos a haya e mocion y mi ta den coalicion. Nos ta den un coalicion y tin ora, aunke sea bo no ta para 100% tras di algo, bo ta bay mee pasobra bo ta den coalicion. Nos a bay mee cu e mocion y e mocion por ta su formulacion no tabata e mehor formulacion, pero e tabata mas bien pa toch wak e posibilidad pa por a hasi un investigacion riba e parti di integridad, si tabata tin schending di integriteit, plus cu si tabata tin toch algo caminda tin, mi ta yama, entrelazamiento di interesnan, anto ya, pa wak kico ta berdad ey, no?